sekarang lagi banyak tempat latihannya dan bikin kesal, makanya saya coba pakai umpan udang nih. Saya cari tadi karena beli juga nggak dapat, pas nyari di pinggiran. Ini buktiin bahwa umpan ini adalah rajanya ya, umpan ya, terutama buat mancing nawes. Kebetulan hanya dapat yang ukuran lumayan itu hanya 3. Agak sulit ya ini. Nah ini aja agak gede langsung loncat ya. Pegang umpannya aja sulit, umpannya aja megangnya sulit. Ini mau gak dapat nih ya, satu bang agak gede. Kita pasang umpan, kita tancapkan di kepalanya. Sip, kita lemparkan. Udangnya begini nih. Nawesnya. Waduh. Keluar. Ragu. Dapat. Tares.
dipasang dengan KLA kita satu tetap bisa naik ya bos. Sip ya. Coba seandainya untungnya banyak.
wes 6 ramo, saatnya ngecek koran. Tunggu di sini. Kondisi full sampah sehingga jarak mainnya makin mepet, sehingga kita akhiri ya demonstrasi atau pertunjukan mancing tawes di sini. Cek koran hasil angin mancing di sini. Karena tertutup sampah ya. Jos nih. Dapat babon-babon super semua nih. Seandainya nggak ada sampah mungkin lebih bisa penuh. Sip ya. Nah, kayak udang penguras bodeman. Sip, cus. Selamat mencoba, sukses. Wah. Oke, itu tadi demo saya menggunakan panudang ya. Jadi jangan sering menggunakan, tidak baik, tidak melatih keterampilan atau kemampuan kartu mancing. Karena ya itu kalau untuk darurat aja sih nggak apa-apa. Karena umpan udang itu sangat mujar atau umpan raja ini baik di darat ataupun di laut. Oke, selamat mencoba, tapi jangan sering-sering.